Kevang apot nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum suri suri kurvangthu pajirlo. Si pini nelitum bangso press meet mate labangso amei kepha alam aphan aphrangsi nelitum nelitum dak kedo abangphu atum aphan pachini ingtung. Aphrangsi lapu neli arni kedo lake Jonasing Bey, alangli ke Diphu District Committee along President, and then Central Committee along ta Game and Sports in charge. Pen chunang lapu neli arni do lake K Sonasing Rongpi, alangli ke dak KSA Diphu District Committee along Secretary. Lapen neli abang ke Central Committee along Assistant General Secretary, Ojoy Rongchehon. Si lalo, pini pi apotsi nelitum labangso amei pha nangkok ma lake isi itum ningduk alamsi nelitum chethan kangtung. Kopi apot ma pulo tangte itum non het jong nelitum aphan Environment and Forest Department along jasemet pet Council mate PCCF pen isi angkum show cause notice kepaledet la goreng anghoi keklembom atum aphan mate la job holders atum aphan. Laso aputhaksi nelitum jasemet pet pini bangso amei abang phalo. Then 300 a candidates atum do, alanglitum aphan show cause notice abang palelo. Si labang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke labangso show cause notice abang Karbi Anglong Autonomous Council kejapon akhai CEM sir lapen latum alanglitum team do-an atum sitame labangso apot pen prapjin pen labangso a show cause notice abang ke withdraw nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen jongponlo. Kopi apot ma pulo tangte pini arni itum langdam nang. Je Forest Department along lo pulo tangte itum ke-ongdung ke dak itum Karbi akhei atum saidelo. Pulo tangte itum Karbi akhei atum saidelo pu alanglitum ko-an aningkan, ningkan pen klemlo. Ningkan phli, ningkan pho, ningkan throksi pen alanglitum bainong abang ke cholongbomlo, alanglitum duty ta dambomlo. Lason thakthak ke-ongdung job atum holders atum abang ke alanglitum bank pen ahui sitame kopine loan ahui tame enlo. Alanglitum life secure lo, life security dolo pu ajoinesi bank atum pen ta loan ta enlo. Pulo tangte pini arni abang Karbi Anglong Autonomous Council atum abang menmen lapuson itum Karbi akhei aphan pamanghu prong abang ke lake labangso show cause notice kepale pen abang ke nelitum ahin pen chokchepiklo pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan jong itum. Athe kopi apot ma pulo tangte Karbi Lo Charli Asong ke kaiketa rat aphansi karjap. Itum Karbi akhei jongsi sunglo pulo tangte Karbi Lo Charli Asong ke kaiketa me arjapdunlo. Pini arni itum theklonglo, alanglitum methang atum sitame, alanglitum press media chephalo, alanglitum kesung keduk alam tame chephalo. Tangte itum dak Karbi Anglong Autonomous Council along kedo-an elected members atum pu tame, itum MP along kachetoi atum MLA atum do-an atum tame, alanglitum ta Karbi aphansi representative dunlo ke. Karbi aphansi representative dunlo pulo tangte pini arni Karbi akhei aphan pi apotsi alanglitum pasung rong. Lake isi pasung rong abang ke lake itum ke manghu meme. Pulo tangte ili langdam nang. Forest Department along hoitu dokok na thek alanglitum show cause notice along illegal appointment pusi pulo. Pulo tangte halaso ahutsi alanglitum aphan kham khedun thim nangji, pajoin longle det nangji pulo. Nanglitum illegal appointment apotsi nanglitum ke dak ke posting longle pusi halaso ahutsi pu nangpo. Pini arni alanglitum ko-an ningkan ningkan chiklo bainong cholongbomlo, alanglitum lapensi hem family porial tame keso kune tame chelangbom aphi ke laso show cause notice pale ham ke labang ke chokche pu. Lasi neli puji je Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke prapjin pen labangso show cause notice ke withdraw vek nangji, lapen keklem tang atum an aphan ke pado thuthotsi pacheklem thulong nangpo, pen lapen notice abang ke pinangpo je withdraw lo pu abang ke, lapen kevangji lang arni jongsi alangtum kopine interview kehang ithu appoint, alanglitum jongsi kopine advertise paklang pen interview ke call thui do pulo tangte lake akimi si hang thu nangpo. Neli puji pu abang ke. Jasemet pet Karbi Lo Charli Asong ahin pen Council aphan kipuji pu abang ke nanglitum jongsi hanglo lake akimi le nangtum abang ke hanglo call interview. Non lake keklembom atum aphan ke lake ketia ta kopilo nangtumsi nangchelong nangji pu ke lake pu-un-elo lake. Athema itum theklonglo. Non pini pen itum theklongpo, kopilo labangso interview nangchipidunlo pu alanglitum abang ke pilo. Isi a-notice paklangpo hadak kopilo langpo, criteria lason son ta nangji pupo, age limit lason son nangji pupo, alangtum paklangpo. Pulo tangte alanglitum aphrang pen klembomlo pulo tangte, konatsi criteria ta chokdunpo mati. Aphrang ke pilo higher secondary pass ta chok, ba matric pass ta chok, non apor graduation nangji, master tang nangji pute, latum ke nam pensi unpo. Lasi labang ke, nelitum kechini ateng pulo tangte, laso along abang 300 plus ansi, non lake picholang, lapen ke-ongdung ta, komane itum arleng kethe atum aporial atum aphan tame, alanglitum abang ke laso show cause notice ke palele, itum a-source kelong ateng de. Alanglitum amethang amonit aphan abang ke, labangso show cause notice ke palele. Laso abang ke, kopilo, Latum la 300 plus amonit aphansi pilo illegal pusi alangtum aphan puchot. Pulotangte illegal appointment pulotangte itum pilo council, Karbi Anglong Autonomous Council along charli atum theklong ke dak Forest Department along cholo ma illegal appointment kedo alanglitum. Itum jongsi langdam pulotangte 30 department itum Karbi Anglong Autonomous Council along ko-an ma kedo tame illegal appointment adopiklo. Lasi alanglitum aphan pi apotsi ot-edetlo. Pini itum ma, pini arni jongsi itum langdam pulotangte ladak ke komatlo kechokche ke. Jongsi illegal pulotangte haladak Torlun along office along kedo kam keklem atum halatumsi kechokchelo. Alanglitum aphan ingsai non ante. Kopi apotsi alanglitum aphan nangthang action en-edet, pini arni rat aphansi pamang muprong rat aphan pahang joja ke lake. Karbi akhei aphan kachinghonlo ma ante lake. Lasi neli puji abang ke alanglitum ta Karbi akhei aphansi karjaplo. Karbi Anglong Autonomous Council ke jasemet Karbi arat aphanlo pulotangte pini arni kesung ke pilo Karbi aratsi kesunglo. Pulotangte Karbi arat kesung longlo pulotangte nanglitum ke lahai ke thangta pudunde dana pachoklem bom padobom nangpo. Lasi neli puji pu abang ke nanglitum abang advertise tame call lo, kaprek akimi aphansi call nangpo. Akimi creation lo nangtum ko-an ma. Lake itum Karbi atum non pilo, isi itum langdamlo pulotangte ove kimi a-youth atum abang ke Forest Department along lapuson tame avarsai kacho-en dun atum dolo. MR lo pulo ma ajak atum abang pilo, permanent lason pilo, MR pu ta do, lason atum abang tame dolo. Pulotangte itum Karbi akhei aphan lake isi unemployment pen isi kejok avarsai lo lake itum theklonglo. Lasi labang ke nelitum puji pu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council akhei CEM sir lapen alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council along dak kedo-an elected members atum aphan tame neli choningri abang ke nanglitum jasemet pet pen prapjin pen laso bangso a show cause notice abang ke chi-withdraw noi. Kali pulotangte nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke kachesong abang ke ington ponlo labang ke. Nelitum ke rat aphansi karjap, rat le kesunglo pulotangte kaike tame nelitum abang ke, ese abang ke, ese angtong ke chini. Labangso amei pen nelitum pachinipo je Karbi Lo Charli Asong ke kaike mata rat alongsi karjap apotsi nelitum rat pen chingkisi labangso kevang, irui angbong jongsi alanglitum thang, labangso kachi-withdraw angring jongsi ave pulotangte nelitum abang ke labangso apor abang ke kachesong ke ington ponpelo pusi pini abang ke nelitum rat athengno tame ningje pon. CEM sir pu abang ke chi-withdraw drelo pulotangte lake itum pilo, itum matha nangpo je alangli ke isi anti ala Karbi lo pusi itum matha nangkokpo. Alangli ke pilo itum akhei aphan alangli ke kepanahok abangphu lo pusi nelitum abang ke hok pon nangkokpo. Pi apot ma pulotangte pini arni itum ta ke Karbi side mati di. Itum kam ta ke-ongdung ke Karbi arat side. Pulotangte alangli jongsi lapuson puchuronglo pulotangte lake itum pilo rat atumsi alangliphan ingsai nangkokpo pusi neli abang ke pupo. Athema itum alangli abang pulo chi-withdraw drelo pulotangte itum ke rat si isunglo lake. Ako pini alangli show cause notice kipi-an ta alangli pilapji puke alangli ke pupe mati. Pu pusitame ako lake pilapsi un-elo lake, criteria si chokchelo lake. Ede verbally ningje tahai mene, alangli chepajok ma. Je alanglitum si longlappo, ko-an show cause notice ke sap an ke alanglitum si pilappo. Ko alangli pu tahai mene, sitame lake pilo, isi lake alam abang ke lake kachepek alam lo pusi neli abang tame alangliphan ke jongpon nangkok pu labang ke. Lapen neli puji, illegal appointment pu itum neli ke penang department along pusitame achulong, nangtum theklongpo mene, press along neli press note kipi haihui pusitame do. Halahai atum ta pilo corruption thepikpik, engineer atum pusitame, alanglitum aphan nelitum chiningrilo je Karbi Anglong Autonomous Council along labangso chokomar atum aphan kaike duty choklem atum aphan si lapuson si kapasiksak. Pulotangte lake itum akhei aphan lake kevangji nang arni abang ke pilo itum youth atum abang ke lake keme-o atovar abang ke tamdedetpo. Pini arni itum Karbi atum si Forest Department along tame ke-ongdung ke kelonglo lake itum abang ke pilo isi ning kangsam dolo itum employment, youth unemployment abang ke itum abang ke komlo pusi nelitum ta mathalo. Sitame pini abang ke pilo nelitum CEM sir aphan tame chiningrilo je labangso show cause notice ke chi-withdraw si akimi jongsi interview call si pulotangte kaprek a post create non ajo hala akimi atum ane binot lake klem atum an ke paklem nang pusi neli tame puthot alangliphan chiningri pon. Abang ke amethang amonit si kachipiji aphansi alanglitum abang ke bor-i. Neli arlo arlo pen kachini tangte labangso along ke alanglitum pulo nangtum lo interview abang lo nangtum si longlappo pu. Lake longlap ke un-elo lake. Jongsi longlapji pulotangte lahai a-notice ta paklang nangne ke. Alangtum hang joijoi pen le lapuman pajudet achok ke. Kopisi la-an pachehang rap jona lang mati. Lasi Karbi Lo Charli Asong pen abang ke ning dukpiklo, si neli chiningrilo, Karbi Anglong Autonomous Council along CEM akehai, lapen te dak Forest Department along PCCF atum aphan sitame chiningrilo je nanglitum prapjin pen labangso a Forest Department alam abang ke pajut nangpo, nangtum abang withdraw, chi-withdraw nangpo labangso notice abang ke, anlo pulotangte itum Karbi akhei tame rengdok rengni abang ke dopo. Lasi pini labangso press media pen neli pachinithu kangtung ke lalo, je ka Forest Department along haladak Komatne jongsi abor babu puno hala dak Delhi atum puno lahai atum anta neli pini labangso press media pen pachini kangtung. Je nanglitum pusitame sakuri abang kejor abang ingtongnoi pusi neli pudam atum. Je nelitum, neli tame birta arjulong je lata nanglitum si keklem ta klem pur si pini arni ladak pilo a thousand thousand a suri suri amri forest department along klanglang. Ladak amen dolo. Pulo tangte dak kechokche ke pulo pulam do, pulo tangte dak forest department along jasemet pen ha dak keklem atum komatne, dak nang LDA ta haiji mene, bor babu ta haiji mene, alanglitum tame cherenoi pusi neli imbang pulo. Jongsi nangtum aphan tame nang nemlonglo, nang chingronglo pulo tangte nangtum asakuri tame nelitum abangke nangchodetji pusi pini labangso amei pen alanglitum aphan tame neli pachinilo. Lasi neli puji pu abangke labangso forest department along kedo-an atum tame itum methang Karbi side lo pura itum ning chirui do pen alanglitum pacheklem long lam nangji pusi neli Karbi Anglong Autonomous Council akhei CEM sir aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen suri suri nelitum pachini padopon. Si pini abangke la-ansi, itum labangso amei kepha abangke la-ansi pachini.